Perpulungen si kelengi Tuhan, Salom, mejuah-juah, salam damai sejahtera, Tuhan memberkati. Seh me paksana kita bengket ku bas perpulungen jabu-jabunta berngi enda, sini iangkat Kata Dibata i bas Perbahanen Rasul-rasul 19, ibenaken ayat 23 seh ayat 29. Ope denga si renungken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan, i bas keleng ateNdu si tetap nemani ras si masu-masu geluh kami. Paksa enda, o Tuhan, ertedeh ate kami tetap jumpa ras Kam arah KataNdu. Gia kami pedauh-dauh sada ras si deban. Kami beribadah ras keluarga ras anak-anak kami i bas jabu dingen rumah kami masing-masing. E maka, o Tuhan, i bas paksa enda reh Kam alu kuasa KesahNdu si Badia. Ajari, tegu-tegu dingen iberekenNdu hikmat pengasupen man perpulungenNdu ngantusi KataNdu berngi enda. Raduken ras kemahenNdu si meteruk enda pe Kam si mereken hikmat ras kepentaren gelah ngasup ia nehken KataNdu setudu ras peraten Tuhan. Ngerana Kam man kami kerina, kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Tuhan Yesus kami reh ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari ras kita ngoge Kata Dibata i bas Perbahanen Rasul-rasul 19, ibenaken ayat 23 seh 29, kuogeken nina bagenda. Paksa si e, jadi ka keributen i Epesus erkiteken dalan kegeluhen si ituduhken Tuhan. Lit sekalak tukang pirak gelarna Demetrius. Ibahanina patung-patung rumah pertoton Dewi Artemis i bas pirak nari. Arah usahana enda melala untungna ras kalak si erdahinna. Ipepulungna si erdahinna bage pe kalak si seri pendahinna ras ia, jenari nina man kalak e, "O teman-teman, ietehndu maka kebayakenta rehna arah usahanta enda. Genduari banci idahndu dingen ibegindu kai si ibahan Paulus. Katakenna maka patung-patung si ibahan manusia labo Dibata. Enggo nterem kalak papak ibahanna, labo saja i Epesus tapi pe menam i belang-belang Propinsi Asia. Si enda tuhu-tuhu bahaya, sebab labo saja perusahanta enda icekuraki kalak, tapi rumah persembah-sembahen Dewi Artemis si mbelin e pe lanai lit ertina. Janah Dewi Artemis si isembah kalak i Asia ras i belang-belang doni enda lanai ipehaga." Megi kata enda, ngamuk kalak e, janah alu sora megang kerina ia ngerana nina, "Terpujilah Artemis, dewi si isembah kalak Epesus!" Guntar kuta e ibahanna, itangkapna Gayus ras Aristarkus, kalak enda duana i Makedoni nari, janah duana teman Paulus sada dalanen. Isaren kalak si nterem e ia duana ku stadion. Seh i jenda me. Perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi temanta berngi enda, kembangken usaha si mehuli. I bas situasi pandemi COVID-19 enda, tentuna labo mbue si banci silakoken kita. I bas kerina dahin usaha si dalanken kita pe erkiteken situasi enda. Anem bage gia tentu mbelin pengarapenta i bas paksana pagi, maka kita seh ka me i bas situasi si bebas, aman, ras banci ka nerusi usaha dahinta sekalak-sekalak. Alu bage, perpulungen si kelengi Tuhan, persingeti kita arah Kata Dibata sekali enda, uga kita terus mengembangken bidang usahanta masing-masing, desken kai si enggo idalani kita i bas tugas panggilen gerejanta guna mabai kita jadi anak-anak Tuhan si berjiwa wirausaha, e me si ningetken i bas pengembangen entrepreneurship. Dage alu bage, ibabai kita rukur ngulihi bagi kai si jadi bas peristiwa si nihadapi Rasul Paulus ras temanna asum si i Epesus i Propinsi Asia, e me Gayus ras Aristarkus, teman seperdalinen i bas meritaken Berita Si Meriah. I Epesus asum si e, iidah terus perkembangen Berita Si Meriah. Melala kalak tek, melala kalak bertobat. Injil yang diberitakan oleh Rasul Paulus membuat banyak orang bertobat dan menjadi percaya kepada Yesus Kristus, dan dari pemberitaan Injil, begitu juga dari tanda-tanda mujizat yang dilakukan oleh Rasul Paulus ketika itu. Ternyata dari buah pemberitaan Injil tersebut, ternyata bidang usaha yang dilakoni oleh seorang yang bernama Demetrius, seorang tukang perak, dengan membuka usaha membuat patung kuil Dewi Artemis dari perak, dan saat itu usaha mereka mendapat untung tidak sedikit. Mereka sukses, tapi setelah pemberitaan Injil dari Rasul Paulus dan teman-temannya, maka usaha mereka surut oleh karena pemberitaan Injil tersebut. Banyak orang yang tidak percaya lagi terhadap patung-patung Dewi Artemis yang dijual selama ini. Dan keadaan ini menjadikan suatu hal tantangan besar tentunya bagi Demetrius sebagai pengusaha besar ketika itu karena merugi dalam usahanya sendiri. Sehingga mereka membuat huru-hara karena seperti yang diakui oleh Demetrius sendiri dalam ayat 26, "Sekarang kamu sendiri melihat dan mendengar bagaimana Paulus bukan saja di Epesus, tapi juga hampir di seluruh Asia, telah membujuk dan menyesatkan banyak orang dengan mengatakan bahwa apa yang dibuat oleh tangan manusia bukanlah dewa." Artinya bahwa Tuhan tidak akan pernah hadir dalam benda atau patung yang dibuat oleh manusia dan tidak akan pernah berkuasa atas barang-barang buatan tangan manusia, apalagi kehadiran Tuhan di suatu benda atau suatu yang kita buat dengan tangan kita sendiri. Hal inilah yang membuat kerugian besar dalam usaha Demetrius ketika itu. Saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, tantangan bagi kita dan sekaligus menjadi perenungan kita juga, bahwa bukanlah selalu karena agama atau kepercayaan, melainkan kepentingan tertentu yang mengutamakan agama. Hal ini harus kita waspadai dan kita renungkan dalam hidup ini. Dan inilah yang kita hadapi zaman sekarang ini. Banyak sekali seolah-olah seperti Demetrius mempertahankan kebesaran kehormatan Dewi Artemis yang mereka sembah, tapi sebenarnya hanya demi kepentingan usaha atau pribadinya sendiri. Jiwa entrepreneurship orang Kristen, orang percaya, bukanlah seperti itu adanya. Pengembangan usaha yang kita bangun boleh kita kembangkan, kita perjuangkan, tapi tetap menjaga kebenaran, ketulusan hati kita, dan menjaga kesetiaan, ketaatan kita kepada Yesus Kristus itu yang dikehendaki oleh Tuhan. Dan juga kalau kita di dalam bidang usaha, banyak tantangan memang yang harus kita hadapi, khususnya bagi seluruh pelaku usaha atau bisnis dalam hidupnya. Tentu sesuai dengan perkembangan zaman ini, kita selalu diperhadapkan dengan persaingan harga, persaingan produk, persaingan diskon, persaingan pelayanan, ataupun kepuasan pelanggan, dan juga persaingan-persaingan yang lain tentu menjadi tantangan kita. Mungkin tantangan itu memunculkan suatu sikap dan strategi yang kita pasang. Kadang-kadang kita tidak memperdulikan hal itu benar atau salah, yang penting tujuan kita mendapatkan suatu keuntungan besar bagi diri kita sendiri. Tentu itu tidaklah baik di hadapan Tuhan. Bagaimana seharusnya dalam hal ini kita mengelola, kita mengerjakan, mengembangkan usaha yang kita usahakan dalam hidup ini, tentunya menjadi suatu dasar yang kita perlu renungkan kembali, bahwa Tuhan akan senang bila usaha atau pekerjaan yang kita kerjakan itu bukan untuk melakukan hal-hal yang tidak benar, untuk melakukan hal-hal yang tidak disenangi oleh banyak orang, ataupun menjadikan usaha itu adalah untuk hanya kepuasan diri sendiri, kesuksesan diri sendiri, tapi perlu bahwa di dalam bidang usaha apa pun yang kita kerjakan, kita lakoni dalam hidup ini, harus memang semuanya itu kita pupuk dengan kejujuran, dengan kualitas, dengan kesabaran, dengan keramahtamahan, serta kreatif. Tentu hal ini akan berorientasi kepada keuntungan, kesuksesan, dan kepuasan bagi orang lain. Tentu dasar kita di dalam mengelola bidang usaha kita adalah untuk menyatakan kasih, untuk membuat orang lain senang atau dapat berbagi kasih di dalam segala yang kita kerjakan. Terlebih-lebih kita juga akan memperoleh suatu sukacita dari hasil kerja yang kita kerjakan. Bapa, Ibu, Saudara, turang ras senina bas perpulungen ni Tuhanta Yesus Kristus, tentu e jadi sada perenungenta ngulihi ku bas perdalinen geluh bidang usaha si lakoi kita e pe perlu metenget tuhu-tuhu kita ndalanisa erpalasken si ngena ate Tuhan, si bahan, si lakokenlah bidang usaha, usaha si benar, si mehuli, si ngena ate Tuhan. Janah la erkiteken gambaren-gambaren, perayaken-perayaken si deban untuk si e kita enggo nadingken kesetian i bas Tuhan. Tapi si darami gelah usaha si dahiken kita e, arah e banci kita nehken si mehuli, banci kita mpermuliaken Dibata, erdalin i bas kebenaren alu ngandalken Tuhan. Tutek kita bas kerina hasil dahin usaha si dahiken kita lo mehuli dingen benar, tentu ipasu-pasu Tuhan. Bage sue ras temanta, mari sikembangken usaha si mehuli, si ngena ate Tuhan, gelah kita ngaloken pasu-pasuna. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo seh man kami, ajari kami, o Bapa, gelah kami kerina pe ngasup ngembangken kerina dahin ras usaha kami ku bas si mehuli si ngena ate Tuhan. Hikmat ras kepentaren si rehna bas Kam nari, si ndalani kami kerinana, gelah seh ka i bas paksana i bas kami memulai usaha, bage pe ndalanken kerina dahin-dahin kami, dahin kami erpalasken biar malang man Tuhan. Paksa enda ertoto kami, Tuhan, bas kerina kegeluhen perpulungenNdu, bas kerina situasi keberadaan si iadapina, jabu lepas jabuna, Kam si nampati masu-masu ia kerina, Tuhan. BerekenNdu gegeh, berekenNdu man bana pengarapen kiniteken si nteguh. Gelah i bas kerina persoalen, leben pergumulen si lit si nihadapi pe, ngasup ia erdalan arah ia ngandalken gegeh ras keleng ate Tuhan saja. Pasu-pasu kerina jabu lepas jabu kami, dahin usaha kami, terlebih anak-anak kami paksa enda, Tuhan, bas ia ndalani pendidikenna, bage pe ku bas tingkat pendidikenna, bage pe i bas ia ndarami perkuliah tempat ingan kuliahna, Tuhan erdahin, Tuhan campur tangan. Lah kerina anak-anak kami, Tuhan, seh ka i bas paksana ndatken kesempaten pendidiken si terbaik erkiteken pasu-pasuNdu. BerekenNdu kepentaren ate si tutus, gelah arah anak kami pe tetap terpuji ermulia Kam. Bapa si ni Surga, bas kerina kegeluhen pelayanen runggun gereja GBKP Serang Cilegon enda pe Kam masu-masusa. Tampati kami kerina serayan Tuhan, radunken kerina pengurus kategorial, pengurus PJJ, bage pe kepanitian si lit si bas runggun kami. Seh ku ngawan-ngawan perpulungen pe kerina. Jadilah kami, Tuhan, i bas kami saling menopang, i bas kami banci, Tuhan, ersada ras-ras terus bas mbangun kula ni Kristus bas doni enda arah kegeluhen pelayanen gerejaNdu. Kerina kami banci muat bagin guna kiniulin nggeluh gereja Tuhan. Pasu-pasuNdu, Tuhan, jabu pas jabu kami, usaha dahin kami pe. Gelah arah e pe, o Bapa, nambahi man kami gegeh. Keriahen kami nggeluhken geluh kami teruh perkuah ate. Erkiteken kecukupen si ibereken Tuhan man kami sada ras si deban arah pasu-pasuNdu. Bage me, o Bapa, i bas kerina kecibal geluh kami, Tuhan si masu-masu, Tuhan si jaga kawal kegeluhen kami. Endesken kami kula ras pertendin kami ku bas tanNdu, i bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin.